Elmar, næsta verkefni, verður ekki síður erfitt mörg önnur, það eru Spánverjarnir sjálfur. Já, það verður mjög erfið leikur og þetta er úrslitaleikur fyrir okkur bæði lið móti heims- og Evrópumeistarunum og þeir eru búin að sýna það að þetta er eitt af þeir sterkasta lið bara í heimi og við þurfum að eiga mjög góðan leik og við höfum fulla trú á verkefninu og við förum náttúrulega í verkefni bara 100% og ætlum að reyna að koma okkur í fjarlúrslit. Þeir eru náttúrulega svo sem í sömu stöðu, þeir verða að vinna, þeir með ekki misstíga sig aftur. Já, þetta er sannkallaður úrslitaleikur til að komast í undanúrslit og það er bara mjög spennandi að fá svona úrslitaleik og ja, þetta verður vonandi bara hörkuleikur og vonandi sýnum við alla betri leik heldur en við gerðum í gær. Já, það er miskusti að ná svipari framistöðu kannski og var svona stóran hluta af leiknum mot Portugal. Já, nákvæmlega. Þá sýndum við okkar rétt andlit og það fór margt úrskeiðis í gær á móti Austurríki og við þurfum bara að sýna öllum að við erum töluvert betri en það sem við sýndum í gær. Og undirbúningun í dag, þú varst nú að reynda á einhverjum kynningafundi á mótinu en svona, hvað fer dagurinn í? Dagurinn fer í, við vorum núna að klára lyftingaæfingu, svo er bara hádegismatur og endurhæfing og bara njóta frídaginn og vera líka í fókus. Það er mikilvægt. Og hvernig svona horfir þú til eigin framistöðu á mótinu? Þetta er búið að vera svolítið upp og niður hjá mér og ég vonandi, sem er náttúrulega ekki gott og vonandi get ég bætt mig á morgun. Spilaði ekki góðan leik á móti Austurríki, það er bara mjög lélegan og verður bara verkefni að koma út í því og ég verð að sýna betri framistöðu heldur en ég gerði í gær. Þú fékkst þarna bylmingshögg á móti Portugal. Þarna undir lokin og þú ert með umbúðir kom skurður og glóðarauga og sló þetta þig svolítið út af laginu? Nei, skilur, þetta er óþægilegum stað, þetta truflar mig svo sem ekki neitt sko og þetta er engin afsökun fyrir lélega framistöðu í gær og ég er í góðu lagi.